Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bağışıklık sisteminizi güçlendiren, gribal problemlerinizi gideren ve balgamlı ya da kuru öksürüğünüz varsa onları şıp diye kesecek çok güzel bir karışım hazırlayacağım. Bu karışımı evde bulunan malzemelerle rahat bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Sadece soğanı ve balım var arkadaşlar. Soğan bildiğiniz gibi doğal bir antibiyotik, aynı zamanda balgam söktürücü arkadaşlar. Bal da boğazınızdaki tahrişi yumuşatacak ve vücudunuzdaki, yani özellikle o solunum yollarındaki mikropları kıracaktır. Bir baş şöyle büyük bir soğanım var. Bunu önce soyacağım. Bu şekilde büyük büyük parçalar halinde doğrayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar soğanlarımı doğradım. Bir tane kullanmadığınız cam bir kavanoz var. Onun içine soğanlarımı dökeceğim. Arkadaşlar böyle bir balım var. Çam balı. Gerçekten hakiki bir bal. Balı yediğiniz zaman böyle genizinizin yandığını hissedeceksiniz. Benim balım da gerçekten kaliteli bir bal. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar kavanozuma ekliyorum. 2 ya da 3 yemek kaşığı fark etmez. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi karışımım hazır oldu aslında. Sadece tek yapmamız gereken bir gün, böyle bir gece dolapta bekletmek bu karışımı. Bu karışımı dolapta beklettiğiniz zaman soğanın suyu çıkıyor arkadaşlar. Soğanın suyuyla bal birleştiği zaman çok güzel, yüksek bir antibiyotik haline geliyor. Ve öksürük kesen bir karışım haline geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu arkadaşlar taze olarak tüketirseniz daha faydasını görürsünüz. Yani bunu bittikçe aslında yapabilirsiniz tabi. Bir de eğer boğaz ağrılarınız ya da kuru öksürüğünüz varsa bunu tedavi etmezseniz bu kronik hale gelir arkadaşlar. Bundan kurtulmak için de bu karışımı tüketmeniz yeterli. Bunun suyu çıkacak arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı bir sulu bir şey olacak. Daha sonra bunun suyunu böyle 1 yemek kaşığı kadar her gün sabah ve akşamleyin yatmadan önce bunu tüketebilirsiniz. Çocuklarınızı da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü içinde herhangi bir zararlı madde yok. Sadece 1 yaştan ufak çocuklarınıza vermeyi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer faydalı bulduysanız alttaki yorumlara yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve destek olmak için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.